Welcome to Mexico, my friend. Good to see you. I love this congregation. Yo amo a esta iglesia. The Spirit of God is here. El Espíritu de Dios está aquí. The spirit of religion is broken. El espíritu de la religiosidad está roto en este lugar. Hallelujah. Aleluya. If you are very religious, please don't come. Si tú eres religioso, por favor no vengas. Because God is doing something new. Porque Dios está haciendo algo aquí nuevo. God is changing some things. Dios está cambiando las cosas. He's changing our minds. Está cambiando nuestras mentes. He's changing our thoughts. Está cambiando nuestros pensamientos. He's making all things new. Está haciendo todo nuevo. Because He's good. Porque Él es bueno. And He has a purpose. Y Él tiene un And He has propósito. a plan. Y Él tiene un plan. And you're in the plan of God. Y tú eres el plan de So Dios. God is going to change you. El plan de Dios te va a cambiar. And there's no room for Y religion. no hay espacio para la religión. There's time for life. Hoy es el tiempo de la Because vida. Jesus Christ came. Porque Jesucristo vino. Because He came. Porque Él vino. He came. Porque Él vino. That you may have life. Para que tengas vida. And have it more Y abundantly. vida en abundancia. A life that is above all religion. Una vida que es arriba de toda religión. A life above all thoughts of man. Una vida que es arriba de todo pensamiento And del hombre. that's what God is doing right now. Y es lo que Dios está haciendo en este That's momento. what God is doing right now. Es lo que Dios está haciendo en este So you are in the momento. right place. Estás en el lugar correcto. Doing the right thing. Estás haciendo las cosas With the correctas. right God. Cuando el Dios correcto In viene. the right manner. En el momento correcto. In the right way. Estamos en la forma correcta. And the Spirit of God is doing the right thing on the inside of you. Y el Espíritu de Dios está haciendo lo correcto dentro de tu vida. Oremos al Señor. I want two people to come forward and just tell the people what the Lord has done for them. Me gustaría que dos personas solamente vinieran y dieran un testimonio de lo que Dios ha hecho. Any two people. Dos Any personas. two people. It's not because of man. No es por mí, Because of God. pero es por Dios. Just come and tell the people what the Lord has done. Just tell them. Let the sister come. It doesn't matter. Let the sister come. Just let the people hear what God has done. Yes, I will listen to you. Tell the people what the Lord did for you. Tenía bolitas en el seno y Dios me tocó y no tengo nada. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Gloria a Dios. Glory be to God. Gloria a Dios. It has disappeared. Desaparecieron. Let the people hear you, please. No tengo nada. Y tenía todo el seno lleno de bolas y no tengo nada. Hallelujah. Father, I give you praise. Te doy la gloria. Father, I give you praise. Te doy la gloria. Never again in the name of Te doy la Jesus. gloria que jamás vuelva en el nombre Hallelujah de to Jesús. Jesus. Hallelujah to Jesus. What happened to you, brother? Tenía una hernia y ya me iban a operar y ahorita ya no siento nada y ya estoy bien. Ya se me quitó y gracias a Dios me sanó. Hallelujah to Jesus. Aleluya, Jesús. Glory be to God. Jesus touched you. Jesús te tocó. He touched you. Jesús te tocó. You're sure ¿Estás seguro de que Jesús te God tocó? is good? Dios es bueno. Jesus is alive today. Jesús está vivo hoy. God, I give you praise. Señor, te doy la gloria. I give you praise. Señor, doy la gloria. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. What happened to you, sister? ¿Qué te pasó? A mí me diagnosticaron hace 10 años cáncer pulmonar y ahorita ya tengo 12 años aquí y no me he muerto. Y ahorita que usted gritó sentí que me tronaron mis pulmones y sentí. Help her to come up, please. Thank you, Jesus. Let's give God a big hand. God is here. It's not the work of man, it's the work of the Holy Spirit. Tell them it's the work of the Holy Spirit. Es el trabajo del Espíritu Santo. También me atropellé mi mano y no podía mover mi dedo. Ahí está. Y puedo mover mi mano y mis pulmones me tronaron muy fuerte.
Is she saying she had cancer? Me sentía libre, siento muy bien. Cuando usted gritó, Cancer is gone. 12 years. y sentí que me tronaron mis pulmones, que me tronaron. Y puedo respirar, estoy mejor. Y aquí en este templo he recibido muchos milagros de estar en la calle, de vivir con una pobreza extrema. Aquí me he levantado. Aquí mis hermanos me han ayudado. Y estoy muy gracias. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 12 years of cancer. 12 years of cancer. 12 años de cáncer. 12 years of cancer. 12 años de cáncer. Father, I give you praise. Padre, te doy la Father, I gloria. give you praise. Te doy la gloria. I give you praise. Church, La iglesia de Dios la iglesia de Dios, is a place es un lugar that you can plug in. que tú te puedes conectar. You plug in Tú te puedes conectar to the glory of God, para la gloria de Dios, to the power of God. para el poder de Dios. And this church Y esta iglesia is a good es place un buen lugar to get plugged in para conectarte into the electricity of God, en la electricidad de Dios. into the electricity of God. En la electricidad de Dios. And the power of God will begin to flow through your Y body. el poder de Dios empieza a fluir a través de tu cuerpo. The power of God begins to flow through you El poder de Dios empieza a fluir a través de tu and cuerpo begins to affect other people. y empieza a afectar a otras personas. It begins to affect your family. Empieza a afectar a tu familia. Not a little, No un poquito, but a big one. pero grandemente. Because it's a matter of Porque multiplication. se trata de la multiplicación. Hallelujah to Jesus. Aleluya, Jesús. Glory. Gloria. There is somebody on that side. Hay alguien en este lado. You have a problem Tienes un problema on your right side. en tu lado A man. derecho. A man. Es un hombre. Just move your hand. Y empieza a mover tu God brazo. is healing you right now. Dios te está sanando en este momento. Who is the person, please? ¿Quién es la persona? Oh, you're the one. Stand up. Levántate. God is healing you. Dios te está sanando. Is it gone? Look at the man here. Give God a praise. Dios, dale la Hallelujah. gloria a Dios. Aleluya. Look at him here. Míralo. He's gone. Se ha ido. Glory be to God. Come here. Bien Ven aquí. aquí. What happened to your hand? ¿Qué te pasó en tu? Es que tronaba mi hombro. Ya algunos años que dormía, no podía dormir de este lado porque me molestaba, sentía que se me dormía el hombro. And now, Y y ahora, ya se fue, ya se fue. ya no truena. Vamos a bailar. Aleluya. Se fue. Aleluya. ¿Está seguro? ¿Está seguro? ¿Está seguro? Seguro. Este hombre es seguro. Hallelujah. Aleluya. There's a woman. Hay una mujer You are saying, God, que tú has dicho, Dios, why not me? ¿por qué no yo? I've been praying. It's not on this side. Yo he estado orando. It's not on this side. No está en este lado ni It's en este somewhere lado. here in the middle. Está por aquí. There's a woman. Hay una mujer. Come here. Ven, Come in the name of ven, Jesus. tú ven en el nombre de Jesús. Come in the name of Jesus. Ven en el nombre de Jesús. Tú ven. When the Holy Spirit is doing these things, Cuando el Espíritu Santo está haciendo estas cosas, I don't have any part in it. I just stay. no tengo ninguna parte en esto, no tengo ningún. I just flow with the Spirit of God. Simplemente fluyo con el Espíritu de Dios. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Ma kapo sotlomo comprasada. Na pa kapo sonto lokopo. Just help her up. Help her up in the name of Jesus. It's the Holy Spirit. ¿Qué pasó? Ahorita que dijo que yo decía que era para mí, porque no era para él. Porque a mí me duele la pierna, me duele la espalda y me duele el brazo y toda la parte derecha del cuerpo. And now what's happening now? ¿Te sigue doliendo? No, ahora no. Cuando venía, As you were coming, ahora no me duele. as you was walking, Mientras estaba caminando, don't go yet. God has not finished. Listen to me, please, people of God. escúchame, gente de Dios. Listen to me, people of God. Escúchame, gente de Dios. We are in the days of the power of God. Estamos en los días del poder de Dios. We're in the days of the power of God. Estamos en los días del poder de Dios. And if you step
up in faith. Nos tenemos que parar en fe. God told me there's a woman here in Dios the me dijo que hay middle. una mujer aquí. She had the boldness to stand up. Ella tuvo ¿cómo se llama? El coraje para pararse. Las She was not yet healed there, y aún no había sido sanada. but as she was coming, Pero mientras estaba caminando, as she was coming, mientras estaba caminando, as she was coming, mientras estaba the caminando, power of God was touching her. el poder de Dios le estaba The power tocando. of God was touching her. El poder de Dios le estaba And tocando. touching her. Tocando. And touching her. Tocando. And touching her. Tocando. And touching her. Tocando. Never again in the name of Nunca la Jesus. Never again. Nunca jamás serás la misma. Never again. Nunca jamás. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Lord. Help her up, please. Help her up. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. What is happening to you? ¿Qué te está pasando? ¿Qué está pasando? ¿Entendemos? ¿Y qué más? ¿Sí? ¿Sí? ¿Sabemos? ¿Y después? Claro, claro, sí, sí. Father, in the name of Jesus, Padre, en el nombre de Jesús, let your power touch her que tu completely. poder la toque en In este the name momento, of en el nombre de Jesus. Jesús. Just let her enjoy herself. Deje que se disfrute. Let her enjoy herself. Deje que disfrute. The days of the power of God is here. Los días del poder de Dios están aquí. And what we are seeing is not the doing of a man. Y lo que están viendo no es el trabajo de un hombre, It's the doings of the Holy es el Spirit. trabajo del Espíritu Santo. Thank you for Pastor, Lord. Te doy gracias por A el new pastor. anointing, Lord. Una nueva unción. A new anointing, Una nueva Lord. unción. Thank you, Jesus. Una nueva unción. Gracias, Thank Jesús. you, Jesus. Gracias, Jesús. Maka mama makapara masanda. I give you praise. Doy la gloria. Glory, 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 Jesus. Gloria, gloria. The power of God is here. There is a young man. Hay un joven Somebody told you you are going to be a prophet. que Dios te dijo que ibas a ser un profeta, You don't know how to do it. pero no sabes cómo lo harás. He's a young man. Y Él te está diciendo, joven, Somebody told you already you're going to be a prophet. Dios te dijo que serías un profeta. Please come forward. O ven hacia el frente. Somebody told you you're going to be a prophet, Dios te dijo que serías un profeta, but you don't know how to do it. pero no sabes cómo hacerlo. You don't know what to do. No sabes cómo hacerlo. You know what to do? I tell you what to Pero do. te digo qué hacer. You begin to live a divine life Empieza a vivir una vida divina. and begin to speak as God gives you the Y word. empieza a hablar como Dios te da las palabras. God will be talking to your heart. Dios va a hablar a tu corazón. He'll be talking to your heart. Él va a hablar a tu corazón. And then you begin to speak the word of God. Y empieza a hablar la palabra de It's the Dios. real calling of God. Es el verdadero llamado de It's the Dios. real calling of God. Es un verdadero llamado de And God will Dios. confirm to you Dios va now. a venir en este momento y te lo ha dado a He ti. will confirm to you now Él te ha entregado ese that He llamado. called you. Que Él te ha llamado. Thank you, Jesus. Oh, gracias, Jesús. Lift your hands. Levanta tus manos. Lift your hands. Levanta tus manos. Say, God, Di, Señor, I'm ready. estoy listo. I'm ready. Estoy listo. I'm ready. Estoy listo. Father, He's ready. Padre, Él está listo. He's ready. Él está listo. Begin to speak to his heart, Father. Empieza a hablar a su corazón, Padre. Use him greatly. Úsalo grandemente. Use him greatly. Úsalo grandemente. Use him greatly. Úsalo grandemente. I ask for an anointing, Te Lord. pido por una unción, Señor. You have put so much anointing on my Oh, life. has puesto tanta unción en mi And vida. I take some of this anointing Y ahora tomo a esa unción and I release upon him. y la desato sobre su vida. Now in the name of Oh, en el nombre de Jesus. Kapo sandamaha. Mako popo sondamaha. Leke makapampa sondamaha. Yente moko popo sondamaha. Yeke po sondamaha. Please come here. Ven, por favor. Ah, Kapo sonda. The woman behind. You come in blue. Bien aquí. La que tiene de azul o morado. Bien aquí. Nasa, no. I'm sorry, it's the Holy Spirit. Lo siento, es el Espíritu Santo. God spoke to you some time ago. Dios te habló a ti hace algún tiempo. It's real. Es real.
It's true. Es verdad. It's true. Es verdad. It's true. Es verdad. God spoke to you. Dios te habló. He wants to use you. Él quiere usarte. He wants to use you. Él quiere usarte. Lift your hands. Levanta tus manos. Say, God, Di, Señor, I yield. me derramo. I give Me you entrego. everything. Te doy todo lo que está dentro de mí. I give you everything. Te doy todo lo que está dentro de mí. I'm ready. Estoy lista. I'm ready. Estoy lista. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Use her greatly. Úsala. Use her greatly. Úsala grandemente. In the name of En Jesus. el nombre de Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. If you want the power of God, Si tú quieres el poder de Dios, you want the power of God si tú quieres el poder de Dios to live a divine life, para vivir una vida divina, to receive the divine nature, para vivir en esa naturaleza divina, to receive the divine nature, para recibir la naturaleza divina. please stand up. Only those who want the divine Por power favor, of God. párense, pero solamente los dos que quieren esa naturaleza divina. Only those, please. Solamente aquellos. It's a serious thing. Es algo serio. Lift your hands. Levanten su mano. God will touch you. Dios te va a tocar. Up to the auditorium, up there which I cannot see, God will touch you. Ahí hasta arriba, hasta Gallola, Dios te va a tocar. There is no distance in the spirit. No hay distancia en el espíritu. God is going to touch you right now. Dios te va a tocar en este momento. The power of God will fall in this place. El poder de Dios va a caer sobre este lugar. Say, Father, Di, Padre, I have heard your word. he oído tu palabra. Now, Ahora I want to receive quiero recibir according to what you have said to me. acorde con lo que dijiste conmigo. According to what you have said to me. De acuerdo con lo que dijiste conmigo. I want to receive Quiero recibir the divine nature la naturaleza divina. from now Desde ahora and forever. y para siempre. Father, in the name of Jesus, Padre, en el nombre de Jesús, I thank you for your word. te doy gracias por tu palabra. I thank you for touching everyone here. Te doy gracias por tocar a cada uno de I estos. thank you for releasing a divine nature Gracias por dar una naturaleza divina, On desatar la naturaleza on divina everyone en cada uno, that is crying to you en cada uno que está clamando a ti by faith. por fe. I ask now, Lord, Yo te pido hoy, Señor, as your servant, como tu siervo, to touch them que los toques now in Jesus' name. ahora en el nombre de Jesús. And the Señor, power of God will come y right el now. Espíritu de Dios va a venir sobre And este you will momento. receive Y tú recibirás in the name of en el Jesus. nombre de Jesús. Father, Padre, touch them tócalos in Jesus' en name. el nombre de Jesús. Now, Ahora, now, ahora, now in Jesus' ahora. name. Glory. Receive it Recíbelo in Jesus' name. en el nombre de Jesús. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Jesus. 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 Father, I give you praise. I give you praise, Lord. I give you praise, Lord Jesus. Te doy la gloria, Lord Jesús. I give you praise, Te Lord doy la Jesus. gloria, Jesús. Yes. Yes, Te doy Lord. la gloria, Jesús. Father, touch them here, every one Tócalos, of them. tócalos, Señor. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Touch them, Lord. Tócalos, Señor. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Let the power of God flow upon Que them, Lord. el poder de Dios fluya en In este the name hombre. of Jesus. En el nombre God de will Jesús. change your life Que completely. cambie tu vida God will completamente. change your life Dios completely. está cambiando tu vida In the name of completamente. Jesus. En el nombre de God will Jesús. change your life Dios está completely. In the cambiando name tu of vida Jesus. completamente en el nombre de In the Jesús. name of Jesus. En el nombre Thank de you, Jesús. Father. Give me your hand, brother. En el nombre de Jesús, dame tu mano, dame tu Give me mano, your hand. dame tu Father, mano. thank you. Padre, I give you gracias. praise. Te doy la gloria. I give you Te praise, doy la Lord gloria, Jesus. te doy la gloria. I give you praise. Te doy la Father, gloria. touch them. Tócalo, Padre. Touch them, Father. Tócalo, Touch them in the tócalo, name of tócalo, en el Jesus. nombre de Every Jesús. one of them in the name Cada of uno en el nombre de Jesus. Jesús. Thank you, Father. Gracias, Padre. Father, I give you praise. Te doy la gloria. Father, I give you praise. Te doy la gloria. Father, I give you praise. Te doy la gloria. I give you praise, Lord Te doy la Jesus. gloria. I give you praise. Te doy la Thank you gloria. for this wonderful. Te doy la gloria por esta preciosa pareja. In the name of En el Jesus, nombre I de give you Jesús. praise. En el nombre de God, I Jesús. give you praise. Thank you, Te doy la Lord. gloria. Thank you, Lord. Gracias. Thank you for Pastor, Lord. Te doy gracias por A el new pastor. anointing, Lord. Una nueva unción. A new anointing, Una nueva Lord. unción. Thank you, Jesus. Una nueva unción. Gracias, Thank Jesús. you, Jesus. Gracias, Jesús. Makamama makapara masanda.
I give you praise. Doy la gloria. Glory, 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 Jesus. Gloria, gloria. The power of God is here. El poder de Dios está Change their aquí. life in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Those of you on this line, Ustedes que please están en esta línea, por look favor, at me. véanme, Look at me. véanme. Touch the person in front of you. Toquen a la persona que está enfrente de ustedes. Touch the person in front of you. Toquen a la persona enfrente de ustedes. And look at me. Y véanme. And the power of God will flow through you El poder right de Dios va now. a fluir a través de Give me ustedes. your hand, sister. Dame tu In the name mano. of Jesus, En el nombre de Jesús. I ask for the En el power nombre of de God Jesús. Yo to pido touch por el every poder one de of Dios. them in the En name el of nombre de Jesus. Jesús. Every one of them in En the el name of nombre de Jesus. Jesús, Thank cada you, uno de Father. ellos. Father, Padre, touch these people. Look at me, please. véanme, Look at me. véanme. Touch the person in front of you. Toca a la persona que está enfrente de ti en una línea recta. And the power of God will flow through you. El Espíritu de Dios, el All poder de of you Dios va a touch venir your sobre ti. hands, if you can, in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Father, let your power flow En el nombre de now Jesús, in fluye Jesus' ahora, name. ahora, Thank fluye. you, Jesus. Gracias, Thank you, Jesús. Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Of La Jesus. gloria, dale a Dios la Just gloria. begin to clap your hands for the Empieza a Lord. if you aplaudir y can. darle a Dios la Thank you, gloria. Jesus. Empieza a Thank aplaudir y you, darle a Dios la Jesus. gloria. Thank you, Jesus. Gracias, Thank you, Jesús. Jesus. Gracias, Thank you, Jesús. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Gracias, Thank you, Jesús. Jesus. That's the power of God. Thank you, El Jesus. poder de Dios. Thank you, Jesus. Glory be to God. Gloria a Dios. Glory be to Oh, God. gloria sea el Señor. I'll give you praise, Father. Doy la gloria, Padre. Your word is true. Te doy la gloria. Your faithful. Tú eres fiel. Blessed be your name. Oh, bendito sea tu nombre. Blessed be your name. Bendito sea tu nombre. There are so many men and women of God in this place. Hay tantos hombres y mujeres de Dios en este I lugar. love Mexico. Amo a México. I'm coming back to Mexico. Voy a regresar a México. And when I come, Y cuando regrese, I want to hear that God is doing great things through you. quiero oír que Dios está haciendo grandes cosas a través de ti. Every one of you. En cada uno de ustedes. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Give the Lord a big hand of Oh, praise. demos a Rise Dios un up gran on your aplauso. feet. Praise Him.